Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Emma Trisnawati dengan NIM 0222111028. Pada kesempatan kali ini, saya akan membahas mengenai aksienti. Apa itu aksienti? Aksienti adalah salah satu jenis kondisi kesehatan mental. Jika seseorang memiliki gangguan kecemasan, seseorang mungkin merespon hal dan situasi tertentu dengan ketakutan dan ketakutan. Seseorang mungkin juga mengalami tanda-tanda fisik kecemasan seperti jantung berdebar kencang, dan berkeringat. Lalu, kapan aksienti itu terjadi? Aksienti terjadi ketika kecemasan mengganggu kemampuan seseorang untuk berfungsi. Seseorang sering bereaksi berlebihan ketika ada sesuatu yang memicu emosi seseorang. Anda tidak dapat mengontrol respon Anda terhadap situasi. Lalu, apa penyebab dari aksienti? Belum dapat dipastikan penyebab dari aksienti tersebut. Namun, para peneliti menduga kombinasi beberapa faktor ikut berperan dalam terjadinya aksienti. Yang pertama, ketidakseimbangan kimiawi. Ketidakseimbangan kimiawi yaitu stres yang parah atau berkepanjangan dapat mengubah keseimbangan kimiawi yang mengontrol suasana hati seseorang. Mengalami banyak stres dalam jangka waktu lama dapat memicu gangguan kecemasan. Yang kedua, ada faktor lingkungan. Mengalami trauma dapat memicu gangguan kecemasan, terutama pada seseorang yang memiliki resiko lebih tinggi untuk memulainya. Yang ketiga, ada keturunan. Gen kecemasan cenderung diturunkan dalam keluarga. Seseorang mungkin mewarisinya dari salah satu atau kedua orang tuanya, seperti warna mata. Gejala aksienti apa saja? Secara umum, gejala aksienti yaitu ada gejala fisik. Gejala fisik dapat dilihat dari tangan dingin atau berkeringat, kemudian mulut kering, palpitasi jantung, kemudian ada mual, ada mati rasa, atau kesemutan di tangan atau kaki. Bisa juga ketegangan otot dan sesak nafas. Gejala kejiwaannya bagaimana? Gejala kejiwaannya merasa panik, takut, dan gelisah. Bisa juga mimpi buruk, pikiran berulang, atau kilas balik pengalaman traumatis di masa lalu. Pikiran obsesif yang tidak terkendali. Kemudian gejala perilakunya ketidakmampuan untuk diam dan tenang. Kemudian perilaku ritualistik seperti mencuci tangan dengan berulang-ulang kali. Kemudian kesulitan tidur. Lalu siapa saja yang berisiko mengalami aksienti? Seseorang mungkin berisiko lebih tinggi jika seorang tersebut pernah memiliki ciri-ciri kepribadian tertentu seperti rasa malu atau hambatan perilaku, merasa tidak nyaman dengan menghindari orang, situasi, atau lingkungan yang tidak dikenal. Kemudian mengalami peristiwa stres atau traumatis pada anak usia dini atau dewasa. Kemudian ada riwayat keluarga yang mengalami kecemasan atau kondisi kesehatan mental lainnya. Kondisi fisik tertentu termasuk masalah tiroid dan aritmia jantung atau irama jantung tidak biasa. Cara yang dapat dilakukan untuk mengatasi aksienti, yang pertama yaitu pahami penyebabnya. Yang kedua, tingkatkan kebiasaan tidur. Yang ketiga, berolahraga. Yang keempat, tingkatkan konsumsi makanan bernutrisi. Yang kelima, kurangi konsumsi kafein. Yang keenam, temukan latihan ketenangan jiwa yang efektif. Yang ketujuh, konsultasikan dengan ahli kesehatan mental. Pada kesempatan kali ini, yang akan kita bahas adalah bagaimana cara mengatasi aksienti dengan berolahraga. Olahraga apa yang cocok untuk penderita aksienti? Berikut ini adalah olahraga yang cocok untuk penderita aksienti. Di sini saya akan memberitahukan kepada kalian semua bagaimana cara mengatasi anxiety dan latihan olahraga untuk mengurangi rasa kecemasan yang sangat berlebihan. Simak video berikutnya.
to come up through center, palms touch forward. Exhale, place the right hands on the seat. Reach your left arm. Gaze up towards the heavens and your feet. And then completely move the left side body. On your exhale, bring both arms up overhead. Palms touch. Reach the fingertips up towards the ceiling. And as you exhale, place the hands behind you, pressing the palms into the ground, down the chest. Press the belly, controlling shoulders, lowering back the knee, gently squeezing shoulders. Keep the hands on the chest. Start to rock the hands forward. Ease your seat. Go as far as the center. Slowly stretch your lower back. Slowly start to walk the hands in, lifting yourself up. Drop these Place the left foot inside of the right leg. Repeat in the calf side. And then inhale here. Then exhale.
right leg straight out in front of you, so both legs are out in front. Flex the feet. Lengthen through the spine. Take a big breath in. As you exhale, slide your hands down your legs, coming into a seated forward fold. Letting your head and neck be heavy as you round through the upper back and draw your belly towards your thighs. Feel the stretch in your hamstrings, keeping the toes pointed up towards the ceiling. Continue to take full deep breaths here. On your next inhale, slowly lift yourself up, sliding the hands back in. Go ahead and turn to face the long ways of your mat. Bring the soles of the feet together and open the knees out wide to come into butterfly pose. Bring the heels further away if you like less of a stretch. And if you'd like to deepen the stretch, you can bring the heels closer in towards your body. Wrap the hands around the tops of the feet. Press the thumbs against the bottom of the feet. Inhale to find length. And as you exhale, slowly start to forward fold. Maybe pressing the elbows against the inner legs. Opening up both of the hips. Bringing your chin towards your chest. And finding stillness. Taking one last breath here. Slowly straightening out the arms to lift yourself all the way up. From here, extend the left leg out in front of you. Bend the right knee, placing that right foot inside of your left thigh. Reach your left hand for your right knee. Reach your right arm up and over. Take a big inhale, and as you exhale, take a side bend towards the left side. Reaching your right fingers for your left toes. Breathing space into the rib cage. Taking one last breath here. As you inhale, slowly come back up. Release your right hand down. Bend your left knee and extend your right leg. Bringing your left foot to the inside of your right thigh. Bring your right hand to your left knee. Reach your left arm up. Inhale. Exhale, side bend to the right. Lengthening the left side of your body. Reach your left knee to the right. Taking one last breath. And slowly lift yourself back up. Release the hands to either side. And then extend your left leg out, coming into a wide leg straddle. Bring the legs out as wide as is comfortable for you. Flex the feet. Bring the hands inside of the legs. And very slowly start to walk the hands forward. Folding forward until you start to feel a stretch in the back of the legs and in the hamstrings. Let the head and neck relax. Continue to breathe in this stretch. Take one last breath here. Slowly start to walk the hands in to lengthen the spine. Bring the legs together. Bend the knees. And turn to face the front of your mat. Coming into a seated position at the center of your mat. Keeping the knees bent. And lowering all the way down to the ground. With your spine pressed against the mat, go ahead and keep the knees bent here. And rest the arms alongside your body. Coming into pigeon pose, keeping the left foot on the ground,